Білоруські військові відправилися у Росію переймати досвід війни. Про це у телеграмі повідомили Міністерство оборони Білорусі. На ньому видно посадку у вантажний літак кількох десятків військовослужбовців. В оборонному відомстві повідомляють про те, що після повернення з Росії військовики стануть інструкторами для інших армійців. Долучаємо Павла Латушка, це заступник керівника об'єднаного перехідного кабінету Народного антикризового управління Білорусі. Пане Павле, вітаємо вас. Дякуємо, вітаємо, що долучились. Вітаю вас. Пане Павле, чи є думки от з приводу такого перейняття досвіду? Навіщо все це? Чи може, знаєте, це бути і певним прикриттям чогось? Чого, на вашу думку? Ну, Лукашенко активно развивает военное сотрудничество с Российской Федерацией. Это выникает из военной доктрины, которая была обновлена в рамках союзной державы, так званой, еще 4 листопада 2021 года, после якой были уведены российские войски на территорию Беларуси и была здейснена атака, агрессия супроть Украины. Это военное сотрудничество развивается практически по всех видах войсков, збройних силах Беларуси. 1000 белорусских офицеров прошли переподрыхтовку во узброенных силах Российской Федерации. И то, что зараз накировалась черговая группа, это не первый приклад и, худшей за все, не опошний. И они, конечно, заводят такие вельми критичные нарративы, кажут, что они будут переймать досвид российских войсковых по выниках в сувязи с уделом у войне супроть Украины. Мы бачим, что Россия повеличивает свои военные объекты на территории Беларуси. Это и учебно-войсковые центры, которые сейчас уже находятся и у Барановичах, и под городом Гродно. Это и базы ВВС и ПВО, которые створены у Зябровцы, коля границы с Украиной, у Ляховичах, в Брестской области, коля границ України. Так, от давайте, ви почали перелічувати військові об'єкти, які будує Білорусь. І ми от додамо власне інформації, так, щоб наші глядачі теж розуміли, про що йдеться. Білорусь будує військове містечко за 40 кілометрів від кордону з Україною. Про це повідомляє білоруська служба Радіо Свобода із посиланням на паспортну фотографію об'єкта будівництва. Там йдеться, що проєкт стартував минулого року, а перша черга має бути здана у березні. Отже, пане Павле, от відштовхуючись від цього матеріалу, який ми зараз почули, от, до речі, білоруська служба Радіо Свобода в матеріалі від 8 січня, вона пише, що в містечку в цьому можуть розмістити гарнізон, завданням якого стане прикриття державного кордону. Яка справжня мета цього містечка, на вашу думку, і розташування гарнізону? Ну, увогуле Лукашенко створив нову паўднёвую вайсковую акругу каля мяжы з Украінай у сувязі з тым, што там пастаянна, пачынаючы з 2022 года, знаходзяцца сілы спецыяльных аперацый, падраздзяленні брыгад сіл спецыяльных аперацый у Брэсцкай, Віцебскай і Марыйнагорскай. Яны знаходзяцца на ратацыі, яны ўзмацняюць, ну, нібы ахову мяжы. Лукашенко прадае тэзі, што яму ўсе пагражаюць, пагражаюць Украіна агрэсіі, пагражае НАТО агрэсіі. До речі, сьогодні ён адбыў адмысловую нараду з ваеннымі і з прадстаўнікамі эканамічнага прамысловага сектара ўраду Беларусі, дзе абмяркоўвалася новая ваенная дактрына Беларусі і новая канцэпцыя нацыянальнай бяспекі Беларусі. Якраз яны кажуць, што мы мірныя, мы ні на каго нападаць не плануем, але сёння было заяўлена, што яны будуць ствараць і дадатковы узмацняльны раён фактычна ў Гродзенскай вобласці. То есть яны як бы прадугледжваюць, што можа Літва альбо Польша нападзе на Беларусь. Але мы разумеем, што Лукашэнка, што Пуцін самі намалявалі сябе ворагаў, самі стварылі вайну, пачалі вайну, а зараз самі расказваюць пра пагрозы, якія існуюць нібы ў адносінах да Беларусі. Гэта хлусня, гэта прапаганда дзеля таго, каб прадаць беларусам, чаму такія велізарныя сродкі ідуць у армію, у сілавы блок. Бо калі паглядзім на бюджэт гэтага года, яны ўзраслі на дзесяткі працэнтаў. На дзесяткі працэнтаў Лукашэнка больш сродкаў накіроўвае ў ваенную сферу. Гэта трэба проста
тлумачыць грамадству. Так што мы бачым мілітарызацыю Беларусі, мы бачым, што Лукашэнка ў гэта інвестуе. А, да рэчы, вы згадалі інфармацыю про те, що нібито от Білорусі можуть погрожувати там чи Литва, чи Польща. Я думаю, ви ж бачили от цей матеріал, який опублікувало видання Bild, документ, в якому йдеться про секретний сценарій Бундесверу, який називається «Оборона Альянсу 2025». І от у ньому якраз йдеться про війну Росії з НАТО, і в ньому, зокрема, один зі сценаріїв – взяти під контроль Сувалкський коридор, що дозволить з'єднати російський Калінінград із Білоруссю. От чи має місце Білорусь в цьому сценарії, на вашу думку? Ну, на сьогоднішній день ні, але що гэта магчыма прописано у стратегіях Кремля, і зрозуміло, що без удзелу Лукашэнкі гэта реалізаваць немагчыма, гэта так. Я думаю, що ми можемо мець такі прогнози, що гэта магчымая ситуація. Я ще раз, на сьогоднішній день ні. Лукашенко заўсёды казав навіть публічно, що Калінінградська область гэта моя, ніби належить Беларусі. Ну, полжартовно ён казав, полсурно, сур'ёзна, але ён фактычна даваў гэты меседж, што патрэбна спалучыць з Калінінградскай вобласцю тэрыторыю Беларусі. А тэрыторыя Беларусі – гэта частка так званай саюзнай дзяржавы. І ваенная дактрына, якая прымалася, яна прымалася ў рамках саюзнай дзяржавы. І сённяшняя дактрына, якая абмяркоўвалася ў Лукашэнкі, яна ў шмат у чым вынікае менавіта з ваеннай дактрыны 2021 года, пасля якой пачалася агрэсія з тэрыторыі Беларусі супраць України. Значить, там можуть малюватися різні сценари і різні плани. Я ще раз кажу, Лукашенко, напевно, інвестує у гэта велізарні сродки. Тому і погрози, про які пише Bild, вони обґрунтовуються тим, що коли аналізувати укладывание ресурсов, будову узмацняльных районов, формирование учебных центров военных, накирование белорусских войсковых у Россию, развитие войсково-промыслового комплекса Беларуси. Ну, логично из этого выникает, что погроза такая теоретично махчимая. Теоретично. Сегодня практично не, але теоретично так. Пане Павле, дуже дякуємо вам за те, що долучились, допомогли проаналізувати ці інформаційні повідомлення. Павло Латушко, заступник керівника об'єднаного перехідного кабінету і керівник Народного антикризового управління Білорусі, був